Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Puji dan syukur geutanyoe serahkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allah yang telah memberi berbagai macam nikmat kepada kita bersama, di antaranya geutanyoe diberi sehat badan, sehat pikiran, sehingga geutanyoe mantong bisa takalon, tarasakan nikmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Selawat dan salam kita serahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat beliau sekalian. Takzim wal ikram yang mulia ayahanda kita bersama, Abi di Baleh, juga kepada seluruh keluarga beliau. Takzim wal ikram kepada seluruh dewan guru yang geutanyoe muliakan, yang sama-sama geutanyoe banggakan. Kemudian, takzim wal ikram kepada dewan guru nyang na lam negeri, teristimewa kepada seluruh talabah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dewan guru dan talabah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, dari perjalanan yang ka lheueh geutanyoe tempuh sama-sama lé geutanyoe dari nol tabantu Abi, mulai daripada merintis jameun bak watée tacah peureudéng di sampéng musala ureuëng agam jinoe, sehingga takalon dayah nyang geutanyoe cintai nyoe begitu indah, begitu mempesona watée takalon deungon mata pikiran, mata ulée geutanyoe, juga blah rahih pun ka cukup indah, tertata rapi, dayah Abi pun indah watée mantong. Mandum-mandum nyoe adalah berkat daripada dewan-dewan guru geutanyoe, baik nyang mantong na disinoe dan nyang ka awai-awai geutinggalkan teumpat geutanyoe nyang tanyoe cintai. Dewan guru dan talabah nyang geupeumulia lé Allah. Lôn dong di hadapan dewan guru dan talabah bak malam nyang sangat mulia nyoe adalah sebagai wujud cinta Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe, geupeurumpok lôn tuan deungon dewan guru nyang na disinoe, geupeurumpok lôn tuan lé Allah deungon para talabah nyang na di dayah Babul Huda. Geupeurumpok lé Allah Subhanahu wa Taala, maka singoh neupeupisah lé Allah. Berpisah untuk jak bak teumpat nyang laén. Karena kondisi yang dilakée lé keuadaan harus pindah. Pindah tersebut bukan berarti lé geutanyoe hana bertatap muka. Dan lakée bak Allah Subhanahu wa Taala, pisah di sinoe adalah pisah untuk berjumpa kembali. Hana berjumpa dalam bentuk lagée biasa uroe siuroe. Mungkin dengan izin Allah Subhanahu wa Taala, taberjumpa dalam tiap-tiap na agenda di dayah ataupun na kesempatan-kesempatan yang lain di dayah akan taberjumpa. Insya Allah, dengan izin Allah, tameulakée beuneubri keuseuhatan lé Allah, beuneubri umu panyang dan beureukat lé Allah, sehingga pada lain keuseumpatan, lé geutanyoe dewan guru dan lé geutanyoe para talabah-talabah yang dimuliakan Allah meurumpok keumbali dalam suasana yang berbeda. Bak malam nyoe, lôn tuan berdiri di hadapan dewan guru dan talabah. Ucapan terima kasih yang that lambong kepada abi geutanyoe bersama, yang mana lé beliau watée lôn di Paloh Gadeng keuneuk ék glah tujoh, lé beliau neurangkul ulôn tuan neuikat pada saboh jabatan, yaitu jabatan muhadharah. Dengan beureukat neuikat lé beliau, maka beurtahanlah lôn di Paloh Gadeng. Seukira jih hana neuikat rot bidang muhadharah lé abi geutanyoe bersama, sunggoh mungkin geutanyoe hana akan dipertemukan lé Allah. Tapi karena bijaksana beliau, neupakatlah lôn, neuikatlah lôn tuan dalam kabak muhadharah bak watée nyan, sehingga beurtahan lôn tuan di Paloh Gadeng. Kemudian berlanjut hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun. Teudanglah dayah yang berbahagia nyoe. Beliau pun meurangkul ulôn tuan. Bak watée nyan kamoe hana teumpat tinggal lom di dayah Kabupaten. Kamoe beurangkat dari Paloh Gadeng. Lam sigoe minggu simalam sapo jak seumeukeuet keunoe u Kabupaten. Mau tidak mau harus mau. Bagaimanapun kondisi nyang simalam sapo lam sigoe minggu beuna hadir keunoe. Lampu nyang ka neupeuudeb lé abi di sinoe, lampu tersebut bék sampai padam. Lampu nyang ka neupeuudeb lé abi di sinoe, lampu tersebut bék sampai lé luput. Dewan guru dan talabah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih kepada abi yang tak terhingga. Bak watée kamoe dewan guru ka berkeluarga, neumita teumpat lé abi, neumita teumpat, neumita cara kiban cara kamoe nyang ka hadir keunoe dewan-dewan guru, beu-ék meubantu dayah, beu-ék berbakti kepada dayah, sehingga lé abi menyediakan tempat tinggal kepada kamoe. Tempat tinggal yang cukup mewah menurut kamoe, karena tempat tinggal tersebut seukira jih kon di dayah dan pakai di luwa, teuntée dalam tiep-tiep thon payah tabayeue biaya. Hinoe di dayah geubri fasilitas lé abi, geubri fasilitas duek di teumpat nyang nyaman, raseuki neubri lé Allah, neubri lé Allah kepada abi, raseuki tersebut geubri bacut-bacut sapo kepada kamoe, sehingga lé kamoe uroe demi uroe na peue meupajoh, uroe demi uroe na peue meujiet, uroe demi uroe na peue meubeulanja kepada istri dan aneuk-aneuk kamoe. Nyoe rayeuk that lôn tuan berterima kasih kepada abi. Jasa abi kepada kamoe dewan guru nyoe teuntée. Jasa abi kepada kamoe dewan guru nyoe, jasa abi tersebut han ék kamoe balah. Seukira jih kon abi taduek bak teumpat laén, kamoe han meurumpok fasilitas abi. Maka syukur alhamdulillah, beureukat na beliau lé kamoe bisa tinggai di sinoe. sampai kamoe bisa mendidik ureuëng-ureuëng droeneuh banmandum. Moga-moga ureuëng droeneuh nyang ka lheueh kamoe didik, ureuëng droeneuh menjadi harapan, menjadi generasi, menjadi panutan bagi keluarga ureuëng droeneuh sendiri, juga kiranya bagi masyarakat-masyarakat yang lain. Lôn tuan dan di hadapan Dewan Guru dan para talabah, bak malam nyoe merupakan dang nyang terakhir, dan meulakée dang tersebut beuna dalam. Jadi bak malam nyoe melalui lisan lôn tuan pribadi, lôn kadang-kadang rayeuk meudosa deungon Dewan Guru, kadang-kadang bak watée menjalankan tugas masing-masing, kadang deungon masalah. Bak watée tapeubuet-tapeubuet, kadang-kadang kaleueng deungon bidang nyang laén. Sehingga bak watée tapeubuet-buet, kadang buet tersebut jeuet leubeh. Pribadi lôn tuan deungon dewan-dewan guru, nyoe lôn tuan rayeuk that meulakée meu'ah. Seumangat até lôn tanyong bak dewan guru dan guru. Maka terima kasih juga kepada jasa-jasa dewan guru yang telah sama-sama tamudip dalam ruang lingkup Babul Huda. Mangat meuteubiet ka sama-sama kita rasakan di Babul Huda. Senang, sakit, sedih, tapeusedih bersama-sama, sehingga lé geutanyoe talalui hari demi hari, sampai 'et uroe nyoe selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Lôn dong disinoe dewan guru dan talabah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin deungon para talabah na kata-kata nyang kasar. Kadang-kadang kata kasar tersebut memang perlu untuk diucapkan. Karena meunyoe kon deungon kata-kata nyang kasar, kadang ureuëng droeneuh hana neupatéh. Kadang-kadang dalam mendidik pernah lôn pot, na lôn pot ngon aqua kadang, na lôn seupôt ngon awét, na lôn seupôt ngon kayée sampai patah kayée kadang. Nyan mandum-mandum lôn yakini lôn salah, karena rasa sayang lôn kepada ureuëng droeneuh, karena ureuëng droeneuh nyang ka lijak sinoe, harapan daripada ureuëng chik droeneuh beujeuet keu aneuk nyang sempurna. Harapan sidroe gurée pun beujeuet ureuëng droeneuh nyang geudidik lé gurée tersebut adalah ureuëng nyang berguna bagi keluarga dan agama. Hana gurée nyang reuncana geupeubeuet aneuk murit keu bangai. Tieb-tieb gurée geumita cara adalah seumampu mungkin aneuk didik gobnyan beujeuet keu sibagai penerus. Man kadangkala dalam mendidik na kasar, dalam mendidik na poh meupoh, nyoe poh meupoh tersebut merupakan hal nyang wajar. Jadi bék tapeusakét até droe lé geutanyoe gara-gara sidroe guru geucarôt geutanyoe, sidroe guru geupoh geutanyoe. Karena deungon poh guru tersebut, carôt sidroe guru tersebut merupakan bekal geutanyoe untuk tahadapi tantangan singoh ukeue watée trok geutanyoe sebagai dewasa. Lôn harap kepada talabah nyang ka berhadir pada malam nyang berbahagia nyoe, leubeh-leubeh talabah nyang ka lheueh pernah ulôn didik. Harapan lôn tuan, talabah nyang na disinoe beu bisa meucetak generasi untuk selanjutnya. Bék neuwoe ilée ureuëng droeneuh dari teumpat nyoe seubalom lé ureuëng droeneuh meucetak generasi nyang selanjutnya. Lagée haba tu di Blang Bladeh baroe di Balo Gadeng. Bék woe-woe ilée talabah-talabah nyang na disinoe seubalom lé geutanyoe tacetak generasi nyang akan datang. Meunan cit lé guru-guru, bagi guru-guru nyang na disinoe, meunyoe mungkin gohlom trok woe, bék ilée neuwoe, meucetaklah generasi uroe nyoe seubagus mungkin, seubaik mungkin, seumaksimal mungkin agar menjadi panutan bagi keluarga dan panutan agama dan masyarakat. Lagée nyan nyang lôn sampaikan keupada talabah bak malam nyoe, bék ilée neuwoe. Neuwoe singoh óh watée droeneuh ka mampu untuk neuwoe. Kon dalam arti kata lôn ka mampu. Ilôn pribadi gohlom mampu. Nyang namun keuadaan nyang ka ilakée untuk woe, maka lôn teurimong untuk lôn woe. Kon beurati ka mampu. Óh watée ka lôn woe keudeh singoh u Rubak, Lôn harab bak dewan-dewan guru, lôn harab bak palabah-palabah mandum neumeudoa keu lôn, sebagaimana lôn udeb di Paloh Geuding dalam keuadaan aman sentosa, lôn udeb di Babul Huda inoe pun dalam keuadaan aman dan sentosa, idéh pun singoh bak watée lôn woe keudéh pun dalam keuadaan aman dan sentosa. Doa-doa dewan guru di sinoe, doa-doa para palabah nyang na di sinoe, doa tersebut lôn lakée, tameulakée beusama beuneusijabah lé Allah Subhanahu wa Taala. Trok keudéh ilôn sidroe, masyarakat nyang lôn hadapi adalah masyarakat nyang hana pernah lôn turi, masyarakat nyang hana pernah bergaul deungon lôn. Maka peungalaman pertama lôn di sidéh adalah peungalaman bergaul deungon masyarakat nyang barô. Maka meunyoe hana doa daripada dewan guru di sinoe, doa daripada ulôn droeneuh para palabah, mungkin kadang-kadang tameulakée bak Allah bék roh dalam meuudeb deungon masyarakat nyang ureuëng-ureuëng. Kadang-kadang salah bak lôn jalankan tugaih. Kadang-kadang masyarakat kureueng paih deungon lôn ataupun lôn kureueng paih deungon masyarakat. Lôn harab, lôn mohon meudoa agar masyarakat deungon lôn leupah, lôn deungon masyarakat pun leupah, dan geutanyoe sama-sama deungon bak watée sama tahadapi deungon lôn hadapi jinoe pun akan dimeudoa oleh guru-guru nyang laén dan oleh talabah-talabah nyang laén. Peusan lôn sigoe keupada talabah nyang ka berhadir pada malam nyang berbahagia nyoe, leubeh-leubeh aneuk nyang ka lheueh pernah lôn didik dilôn. Bék dilée tinggalkan teumpat nyang mulia nyoe sibeulom droeneuh bisa meucetak generasi nyang selanjutnya. Neuduek laju inoe, neuduek, neubeuet, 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 dan insya Allah saboh saat meurumpok lokal neuseumeubeuet. Ka trok watée woe neulakée idin bak Abi untuk neuwoe. Sigohlom trok watée woe bék ilée woe. Neuseumeubeuet laju neuharab mantong ridha bak Allah Subhanahu wa Taala. Bék neuharab ridha, bék neuharab bak manusia. Neuharab bak Allah Subhanahu wa Taala. Raseuki nyan mandum-mandum Allah nyang atur. Pat taduek, pat tinggai geutanyoe, Allah akan meukira raseuki geutanyoe. Binatang mantong nyang hana jeuet jikeureuja lagée tanyoe hana lé peue peubuet, tapi raseuki geubri lé Allah. Malam jiwoe bak ureuëng, uroe jimita raseuki, raseuki meurumpok, man raseuki maséng-maséng. Bék yö para talabah untuk neutinggai bak teumpat nyang mulia nyoe, neuyö-yö lé droeneuh akan hana meurumpok raseuki. Raseuki Allah nyang jamin, raseuki Allah nyang bri, raseuki ka lheueh geukadar-kadarkan lé Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe. Raseuki geutanyoe han jitong ureuëng laén, raseuki ureuëng laén pun han jitong keupada geutanyoe. Maséng-maséng ka lheueh na raseuki geujok lé Allah. Umu tanyoe dari nol keu seukian bunoe raseuki, leubeh banyak han meurumpok. Ka lheueh geuatô, ka lheueh geukadar-kadar lé Allah Subhanahu wa Taala, bubena jumlah raseuki lé geutanyoe bak watée tameuudeb di ateueh peurmukaan dunia. Dewan guru dan talabah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin juga na keusalahan-keusalahan daripada dewan guru nyoe. Sibeulom dewan guru lakée meu'ah, ka leubeh ilée ulôn tuan rumoh, lom pih hana takira nyan sibagai keunan. Sikeudi na nyoe talakée bak Allah dan talakée bak dewan guru, kadang na brok sangka lôn deungon berharap ureuëng droeneuh, padahai ureuëng droeneuh adalah pengen nyang terbaik untuk dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Cuma kadang cara peugah roh han bisa jiteurimong lé pikeran, ataupun memang pikeran tanyoe nyang sangat terbatas, sehingga keusimpulan tacok jih meulaén. Nyoe sigohlom lakée meu'ah ka awai ilée ulôn peumaáh. Sebagaimana lôn lakée meu'ah bak dewan guru, ka neupeumaáh, desya dewan guru deungon lôn pun ka lheueh ulôn tuan peumaáh. Meunan cit kadang-kadang na talabah nyang pernah lôn po, nyang pernah lôn ho, nyang pernah lôn keumiet, Nyoe pun lôn ka lôn peumeu'ah ateueh keusalahan-keusalahan ulôn droeneuh nyang ka pernah teujadi di ateueh balée. Harapan keujadian-keujadian nyang na di ateueh balée lôn seupôt ulôn droeneuh, lôn rhom ngon ia kuah, nyan bék teuulang bak gurée-gurée nyang laén. Bék teuulang keujadian nyan bak gurée-gurée nyang laén. Kuyakin para talabah sekalian, gurée adalah ureuëng nyang pinah nuraka di ateueh budak lôn cit droe banmandum. Gurée ureuëng peuseulamat droeneuh daripada apui nuraka, apabila ureuëng cit droeneuh adalah ureuëng nyang kureueng iéleumé agama. Kareuna geujok droeneuh keunoe bak gurée, maka gurée lah tukang pinah apui nuraka bak pundak ureuëng cit droe, bak watée ureuëng cit droeneuh teuseubut kureueng iéleumé agama. Maka rayeuk that fadilah gurée. Payah tahormati beutôi-beutôi gurée. Gurée lé geutanyoe payah tahormati, kareuna salah saboh daripada ridha nyang menyebabkan manusia tamong dalam syurga adalah ridha daripada gurée. Ridha ureuëng chik, ridha suami, ridha gurée, nyan jeuet keu saboh alasan lé geutanyoe geupeutamong lé Allah dalam syurga. Maka meunyoe meunan, bék peureunah lé geutanyoe talabah tabeuseulisih paham, tabeungéh-beungéh droe keupada gurée. Leubeh-leubeh watée geutanyoe talakukan peulanggaran. Bak watée geutalakukan peulanggaran, nyan peulanggaran teuseubut harôh geutanyoe teurimong. Kareuna nyang gurée jalankan di dayah nyoe adalah peuraturan nyang ka geuteubiet oleh Nabi. Peuraturan nyang dijalankan oleh gurée-gurée geutanyoe disinoe adalah peuraturan nyang ka geurestui oleh Nabi. Maka peuraturan teuseubut bék talanggar. Meunyoe ka talanggar, maka lé geutanyoe meusiab tateurimong sanksi ateueh peulanggaran teuseubut. Maka dewan guru dan talabah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lôn kira ôn peumandang nyang dapat lôn tuan sampaikan. Lôn meulakée dan sama-sama geutanyoe lakée bak Allah, lagée nyoe geupeureumpok geutanyoe di donya, lagée nyoe pula geupeureumpok geutanyoe singoh di akhirat. Uroe nyoe ureuëng droe teutap disinoe, singoh lôn beurangkat keudeh u teumpat nyang laén. Taharapkan dalam kondisi nyang laén geutanyoe pun akan berjumpa kembali. Apabila na acara-acara inoe di Babul Huda, gurée-gurée peugah, kadang na watée lôn gisa, peue talabah-talabah kadang na meurumpok-rumpok, talabah peugah, kadang-kadang na watée ulôn tuan gisa. Walaupun keudeh meunan, walaupun lôn beurangkat singoh keudeh u Keubah, nyang namun até lôn u Babul Huda, mulai daripada lôn glah 8, glah 9 lôn duek di Babul Gadeng sipakat di Abi keunoe, mulai uroe nyan até lôn ka teukat deungon Babul Huda. Lôn meukawen 2017. Lam masa 2017 nyan lôn beurangkat dari Babul Huda. Meunyoe takira geujok péng lé Abi 5.000 meukeue minyeuk nanti. Tapi kareuna kat até sidroe murit deungon gurée, kasih sayang gurée keupada sidroe murit, mau tidak mau harus mau dari peunteut lôn langkah keunoe beungoh. Adakala lôn balek u Padum Gadeng malam, leuho beungoh teumé beungoh beungoh. Dan pike geujok biaya lé Abi maté, man kareuna lé geutanyoe tabantu gurée, taharab ridha gurée, kareuna deungon ridha gurée mudah-mudahan jeuet keu sabab geutanyoe na ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, geupeutamong geutanyoe dalam syurga. Bak tapike keunan maka tatem peujuangkan. Alhamdulillah, beureukat peujuangan ureuëng-ureuëng awai, gurée-gurée geutanyoe nyang na jinoe bak teumpat nyoe, mudah-mudahan dayah nyang geutanyoe cintai nyoe pada saboh saat akan meunjadi dayah nyang seulevel deungon dayah-dayah nyang ka meugah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam yang dapat lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha atas pertemuan yang ka terjadi selama nyoe terhadap geutanyoe dewan guru, terhadap geutanyoe talabah-talabah ulum. Amin, ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum. وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.